Zotono naiwi tongnai khnawi tongnai no Jesus Christo tini ni salo asanya ni mungbai jotono sibai te khaka hamya pharo o sangsaro bo tini phaikha tini ni salo no sang an hai kaitor sino mathanai sha asai man salo sang riksawe sang tini phalewa tini angro bai isak kok sani musugo Jesus Christo asai manoti abong kyang kok sani musumani ke Emmanuel kaitor sungbai tongo human noti tini sung sawimano kaitor sungbai tongo sabrobrung na sungbai tongo te borok muni chono hamjak mani bising tuise bo sunasuk hamjak mani bagoi se bo o sungsaro phaikha Christmas sumani tongo Christo asai mani sal humani taimo abo inke bebak kaitor sungbai nungbai tong phaina bagoi Ungmani se o sangsaro phaimani se bo kaitor ni sajla bo kaitor ungai tongphano borok ni bo sajla buma pupagnang nung anghai ke bo o sangsaro asai phaimani sal se boni bangai se kaitor no ho Emmanuel bo incarnations bo slai jagoi kok mangai phaimani chen chungui phaimani sungbai baksa ka tong phaimani bono se tini sung Christmas zo Christo asai mani sa sung saimano kaitor bebagno khaimano kaitor ni thaniwo bebagno khaimano sung borok muni sero khaime apan kaitor bebagno khaimano kaitor bo sini sung wan sok bai me samung khaimano tani humale bose ya phango nugo bose sungsa suhati sungsano sramnai nang ang haino sramnai bebag sung moko bai nugmani tei sung nugya mani abor bebag boni samjak manaise elem bawo saw kotma ka mathayo chapter 1 23 verse sawo naidi burui sikli kathar khoroksa chagdere angoi iman busasla khoroksa bawano haike bo Emmanuel humjaknai abo kaitor sungbai baksat ngo hanmani se anmano oro clear ka sakha abo swari saklai mani abo kaitor ni kokthai suno roklai jamani rok bai tongnai a borok kaitor ang rok bai tongphainai haina bang sebono Emmanuel hojawo dini sungnugo sung Christmas is tongtholai mani bebak sini khawo khatungmani ke sung Jesus Christo asaimano smia tani humale bo Christo sungbai asaiman to sung saimano bebakna belai ke sini srairo asai khatungai phiaba Christo asaimani ke sungbai asai sungbai tongphaimani nang ang bai tongphaimani sung bo asailang bo joto bai ne baksa ka tongphaimani bon bangai se bo sung dukho kosto mama haikena bo ma phaikha sung hamya saya to from bo sung bai baksa no tongphaimani hanban sini kaham probo hamya probo sung tongma haike bo sung bai baksa tongphaimani hanban kaitor ka sung no kahama ka sisawo boni borok no kahama ka sisawo hanban se bo feeling hanban se bo boni sak no sini bagai o sungsaro rohorjaka bo kaitor kusugo raja ngai tongmano bo bebanu control khai tongmano phiaba sungna sak hamjak mani bangai secondly bo ke sung nuglainai bo Christmas humani ke boni hamjak ma nugjak mani boni hamjak ma sijak mani no tuise bahai ke sung saiman kha kaitor asuk sungsano hamjago asuk ke borok muni sono hamjago borok muni sono kaisa sia bebak boni samjak mani everything sungnugo o bebak no hamjak mani bangai se o sungsaro phayo sung kotma ham John chapter 3 ni 16 nugo kaitor sungsano asuk hamjama bai bini songdare sajra no o sungsaro rohorkha o sungsaro bobo sungbai baksa baha buthai ganang ke borok ngai asai phaikha hani bangai se kaitor ni hamjak mani bising tuise bo o sungsaro horjago hani bang tabo kaitor ni hamjak ma Jesus Christo suda asai phai hasimia boni hamjak ma khairok ma nakar ma khaksang ma botoi phaijak hani ma se bo boni hamjak ma ro khaksang ma ro sumbai tongo ani bang se sung saimano kaitor hi Emmanuel tabo phano bo tongo Christmas inke sung sini kaham give ya phalai mani ya sung kaham nok sajolai mani simia sung jotono keep exchange rohi sung tahoi bukhurolai mani ya sung cake snamani simia tani humale beba nse kotor ko ke kaitor Jesus Christo no sini oror horbani bos
toni sai hiali kotor kuk zot toni sai kaham manai kuk zot toni sai nangkuk mani o sangsar sumsogo sung mathang jagna ni bangai boni bangai se sungwo kaitor boni hamjakma sini thaneo boni hamjakma sungno rokhlayo tabo botongo agi botongo tabo botongo buskang botongnai tamani humale Jesu Christole kaitole mi apro botongo ini botongo khana botongnai mol brom brom thar diwang sani muso Christmas sumani ke sungsaro khaksangoi tongnan bangai khaksang ma manan bangai sung saimana tabo sungsaro sung belai ka jungja mangai tong belai ka satok tek to sini present Friends sung lai khno phiaba tani bangai Jesu Christo khaksang ni bugra hoja omong ka sini deep theology o tong Christmas tini ni salo sung bangma baksa o salon zora maya naito pana maya baksa lama wo nogo sogoi maya baksa janjare duty wo roima tong sung nugo phiaba kaitor o sung saro phaimani ke bo khaksangma kaitoni hamjama kaitoni khaksangma o sungsaro toy phaimani bose bhaika toy phaimale kaito lok kothma ka hamlogo tuni photino sawo bebakna kusugo se kaitono lobdi bose sungsani khaksangni bugra hisawai mano anamana srab khaksangni bugra hamle Jesu Christo bose khaksangni bugra boni sak se bo khaksangni bugra anmana sung jesu satok tek to manoi tongpana rogi suging tongpana sangsaro sung biaramai tongpana tung tek to mai tongpana Jesu Christo ni mungno tei tongnai tani humale sung borok munoi soba sung sak deranai sini sung joto sini laiba sung salse ma thinai phiaba bahai thinai koisano saimania tini de khana de thinai phiaba kai tono manle bose khaksang mane bugra Jesu Christo no sung mankha Christian rok sung mankha bono poito khlai mankha Jesu Christos anom thangnai hoi mane bose khaksani bugra boni bising tui se sung kai tono bo sawi mano jebro pana sung Jesu no sawi manke aprono sin thanebo khaksang mane phayo tani humale kai to le sung bai tongo sungno kissa phano yakaria sungno molbrom tongo phiaba kaitor sungno asakna hamjago sungno freedom of choice sungsini musuktu ke sungno torwan nayo sungno bo khawei rowei omta ke sma tongnai hi certain term and condition rule and regulation by toria phiaba kaitor hamjago bebag no tongdi nini own culture nini own traditional by tongdi nini own way of kaitor no lobby resaboi tongdi phiaba sung kaitor tani humale kaitor le sung bai tongmani bangai se last ang sani musugo o sangsar Christmas sumani ke sin ashaman ise Christo asai phaila haba sung buskang sin ashamang tongo tma ba ashamang humale sung o sangsar no joto no sung salsamaya kanai phiaba jini Christian roni tongmung ke sin kaisa ashamang manbang ashamang humale kaitor se suma mathanai suno phioknai suno tuidulai hanabana Christmas ke sung saimano bebag botini ni thangnai 2000 years ago bo asayoi bo thaman simia buskang ni bangai bo sini bangai asayo sabrobong no bo asayo phiaba tani bang om theological terms phiaba bo sini buskang wo sumai baksa ka tongoi mane bangai se bo phayo bo waisa phaila haba Jesu Christo waisa phaila haba bo sungno jotno hamjagoi boni tongthaibo tongronai last ang payon musugo sung tini Christmas sumani ke sung just date zora 25 December hi simi sung khatung khaja kha tong thojana india sini everyday Christian roni tomake sabrum sung Christmas tani humale Christmas ni meaning ke ang skangpon sakha Emmanuel kaitor sung bai tongo tini nang hamya kha tongkhe nang kaitono bawoi thangke o jaga nang terana hanebna Christmas is all about sini meaningful ka tongon he kaitone hamsak ma bai sung tongani kaitoni hamsak mungno sinani teibo sini muthangjak muni lamano sinani teibo boni khaksang ma romano sung sinani teibo sini buskang ni hope asa mungno sung kamaga siwan bangai tani humale sung jono no wo jon kotmaka hamjono chapterono kok mangai phaika kaitor se kok agi ka kok ban bebak snajago ta u kok no mangai phaika chabai tong phaika bahangai borok mangai sabai tong phaika nung ang bai tong phaimani bose Christmas ana manang jotono koyo
taklai ni Christmas sobe sung zo to khatung khaza tonglai nai sini khap phyawi sung zo to bai khatung khaza tonglai nai sini sagno sung kai tong ni thani sung ya phalai sok nai sini lag mano sung kai tor ma thang thung hi sung tui cha bui sung wa sok lai nai te boro bisia sini bebak nangman no kai tor nai ang poitok khai zo to mo tharok zo to poitok khai di ro o Christmas taklai bisini Christmas so hamari manthang te khak sung si thung asonang sawai ini ni ok no ang muthawo kai tor zo to sakawo katal hamar khasi thung